Khei barim mate inglong aso atum aning arlo alamthe kachini longji aphan pura kedamtang Chiti niphai 19 arni Assam Legislative Assembly Speaker Biswajit Daimari lapen Assam Legislative Assembly Deputy Speaker Dr. Numal Momin Karbi Anglong nanghumrisi chingki chethan padopon. Kedamtang Chiti niphai 19 anerlo porphai 1 apor Bokajan CCI pathu aklam along pensi Legislative Assembly Speaker Biswajit Daimari lapen Assam Legislative Assembly Deputy Speaker Dr. Numal Momin nangkahumri pangchengponlo. Bangso nangkahumri ahut Karbi Anglong arlo kedo jasemet inglong aso akhei do-an atum pen chingki chethan padopon. Bangso aphi arni kangsam porphai 5 ra chitim apor malom Diphu Arboretum cum Craft Center along nangpalesi kedo barim jasemet inglong aso akhei atum pen chingki chethan amei padopon. Bangso amei along Assam Legislative Assembly Speaker Biswajit Daimari ahin pen kaningjepon ateng ke bangso alongri along kedo Karbi, Boro, Dimasa pen danglok jasemet kedo barim inglong aso atum sitame methang akar-i ason do. Lasonsi methang alam eki, ejutang jubat, nimrokom aphuthak kacheraikomji aphan ning kehang do. Lasonsi Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma ahin pen sitame inglong arlok alongri along ta school college pen danglok university lapen ason ason kapachingthurponji aphansi kaiketa bor-iponbomlo pusi bangso chingki chethan amei along ningjepon. সেইটো আহি থাকে। হয়। আৰু আমাৰ কাৰ্বি আংলঙৰ আমাৰ বিশিষ্ট ব্যক্তিসকলৰ লগতে বিভিন্ন সংগঠনৰ বিষয়ববীয়া, বিভিন্ন জাতি জনগোষ্ঠীৰ ইয়াত উপস্থিত আমাৰ প্ৰতিনিধিসকল। তো আজি আমি ইয়াত ভিজিট কৰাৰ মূল উদ্দেশ্যটো হ'ল যে আপোনালোকৰ লগত অলপমান মত বিনিময় কৰা, অলপ কথা পতা। আৰু কথা পতাৰ যিটো বিষয়বস্তু, সেই বিষয়বস্তু হ'ল যে আমাৰ যি ইণ্ডিজিনিয়াছ জনজাতি আছে, ট্ৰাইবেল আছে, এই ট্ৰাইবেল সমাজৰ ৰীতি নীতি, ইয়াৰ পিছত ভাষা, কলা, সংস্কৃতি, আমাৰ দৈনন্দিন জীৱনত প্ৰচলিত। Kedamtang Chiti niphai 19 arni Assam Legislative Assembly Speaker Biswajit Daimari lapen Assam Legislative Assembly Deputy Speaker palongni adim nangkahumri ahut KAAC CEM Tuliram Ronghang, MP Horen Sing Bey, MLA Darsing Ronghang, MLA Bidya Sing Engleng pen danglok Karbi Anglong arlo kedo khei barim mate inglong aso akhei atum chetongdunsi methang akhei keduk kesung aphuthak chingki chethanpon. Bokajan pen Anand Terang lapen Diphu pen Longsodar Ingti, Karbi Anglong Live.